আগামী 24, 25, 26 তারিখে রোহিঙ্গা একটা কনফারেন্স হচ্ছে কক্সবাজারে। এই অন্তর্বর্তীকালীন গভর্নমেন্ট রোহিঙ্গা ইস্যুটাকে খুব সিরিয়াসলি দেখছেন। আপনি জানেন, এই বিষয়ে আমরা অনেকের সাথে আমরা কাজ করছি, অনেক দেশের সাথে খুব নিবিড়ভাবে আমরা এই বিষয় নিয়ে আলাপ আলোচনা করছি। তো সেই আলোকেই রোহিঙ্গা ক্রাইসিসটাকে আবার ইন্টারন্যাশনালি যাতে মেজর ডিসকাশনের বিষয় হয়, সেটার জন্য আমরা এইটাকে হাইলাইট করার জন্য তিনটা বড় ইন্টারন্যাশনাল কনফারেন্স করার আমরা প্ল্যান নিয়েছি। তার প্রথমটা হচ্ছে এই 24 তারিখে শুরু হবে, আর 3 দিন ব্যাপী। এরপরে 30শে সেপ্টেম্বর হবে সবচেয়ে বড়, সেটা ইউএনে হবে। সেখানে আমরা আশা করছি 170টার মতো দেশ পার্টিসিপেট করবে। তার পরবর্তীতে আরও একটা কনফারেন্স আমরা আশা করছি দোহা, কাতারে হওয়ার, we expect that it will be held in Doha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añárar zeduggún Rohingya báiyain ókkol asó, rifúzir kemfor mazé zedún mufakkerin ókkol asó, dec bidecor mazé zedún somojdar báiyain ókkol asó, alem ulama ókkol, ziín daktor mastor ókkol zedún añárar somazor mazé asó, beggúnor ekkán mocora dito mone hoódde, e mocoragán mor dilor mazé becá beci gúrer. Kiyólla añára aijja 70 bosór, 80 bosór foijjonto ódde e Mog Bormar sailor mazé, e Mog Bormar ferotbazir mazé, e Mog Bormar dukkór mazé, e Mog Bormar dase haçahaçi maramarir mazé, e Mog Bormar zulumor mazé bout bosór foijjonto duk fai félaiyí. Aijja 2017-ot, 2018-ot, 25 Agostor mazé ze zulum ín goijjé mor báiyain ókkol, aññí uite ite forók nogorír, zedún niki añárar somojdar báiyain ókkol asó, añára ibá ahéri fegamot dóilla lager, añárattún ziín niki dec bidecóttu báiyain ókkol aiyódde asé, Bangladecór mazé eggúa miting boiyér bóle hoór, eggúa héndilla toskara solibó hoór, ibár mazé ze báiyain ókkol aiyór, onorá añára Rohingya koume becá beci duk fai félaiyé, 2017-or gín, 2018-or gín, baade Mondu Busidongor mazé eggúa zibá zulum goijjé, ibá ende tuya muya zulum noó. Tura mura añárar abadi accíl de, iínoré tosnos gorí felon, dorbedor gorí felon hoóde yián honó bicí cúñço hotá noó, mor báiyain ókkol. Onoráttu bicí uñciyar ówa foribó báiyain. Bicí hoití bicí uñciyar ówa foribó. Añáráre becá bicí zulúm goijjé, becá bicí zulúm háiyi. Zulúm háiti háiti ze zulúmor holot mazé ficíti ficíti boóut bosór foijjonto añára ficcí. Ó báiyain ókkol, uitará hoói nofaribá ze tará Mog adde Bormár gulami nógorógoi, Mog adde Bormár kuli nógoró, ze tará Mog adde Bormár kuli sada, Mog adde Bormár hár woktór mazé kuli, hár woktór mazé kensem, hár woktór mazé tarár tollúa. Taráttu zendilla estemal gorá foijjé, héndilla estemal goijjé. Taráttu zendilla mone hoóiye, héndilla goijjé. Zendilla mara foijjé, héndilla maijjé. Báiyain ókkol, onorá ze tará fonná foijjó, ze tará mastor boinnó, ze tará dhaktor boinnó, tuáñra suké híin nódekó, maincóttu fúinno dé. Ze tará sáf kóor bidiyaré soilló, tuáñra híin nódekó. Tuáñrar ziín niki awam manúic ókkol accíl, itaráre becá bicí zulúm goijjé, aññí awamor torfóttun uggúa aññí onoráre ekkán mocora diyó saidde mor báiyain ókkol. Onorá bála goillé goijjó, burai goillé goijjó, giyé goi de, guzori giyé de thaimor mazé. Guzori giyé de thaimor mazé onorá Mog Bormar bálai goillé goijjó, ze honó ekkán goijjó, uo buzor mazé goijjó, onoráre maf gorí diya giyé. Lekin ehón zibá niki e Mog bagi terrorist asé, ibáye Bangladecór dhoilla bodhoilla party ókkol loiyaré mocora goríyaré añáráre aijja foijjonto zulúm goijjé. Baade yó ziín Bangladecór agor furon government accíl, ítarar manúic loiyaré, tarár loiyaré héndilla giya accíl, ehóno tará Bangladecór mazé sína kúli soli faredde. Kiyólla aijja añárar de tuáñr bodkismotir zoriya mor báiyain. Añára Arkanor bútore ze party óibo goi, ham gorér, ham gorí dahár, héçe bútore hítararé añárattún support gorónnan becá bicí zoruri. Kiyólla añára hóthat mazé uggúa tonzim banaiyaré añára dhuwála bointi thaim zaibou goi. Aijja ibá 27 bosór, 9 bosór ói giyé goi de ibá mozbut óiye, yián ekkán Allar rahámot, yiánoré kodor goró báiyain ókkol. Ibáye tuáñráre eén no hoódde, tuáñra iínor mazé no matiyó, ham iínor mazé eén hoói tuáñráre juab no de. Guruf ibáye. Baade yó tuáñra boóut dhílla kucíc gorí saiyó, kucíc no goró de no, ziín niki aññí kessún, añárar síyasotdán báiyaindór kessún nam hoitó sair. Héçe bútore ek lombóror mazé MP Shu Emong becá bicí kucíc goijjé, becá bicí foijjonto meénnot goijjé báiye. Lekin ahéri ottór mazé kessú buzí, buzábuzi bec kom óiye fólla. Hé hotákan añáttun onoré nam dóriyaré mocora dito mone hoór. Dui lombóror mazé Thung King asé. Thung Kingoré e hotá hoitó de bái, becá bicí dec bidecé duñijjó, Rohingya sukór faní boóut fuiccó, becá bicí cúkuriya. Lekin bái, thaim ibá aiccé de ibáre kodor goró. Ibáre ute ite giya no saiyaré, ite ekella eçé uçí faitto, ite ekella eçé gorí, eín gorí faitto, háñzottú ekella mazottú neittó, héen hoiyaré tuáñra forók no gorí. Onorá hamor mazé ziyán koumolla, fura koumolla bóliyaré bálai óibo, fura koume ki saádde, fura koume awaz, koumor awaz hondilla de. Híyan loiyaré tuáñra solo, onorá solo. Zodi híyan loiyaré soliyaré zodi koumolla hosára ódde óileyo, hosára óggoi. Zodi koume saádde híyan, onorá zodi muúntu aní dibar ódde óile, koumor matát tas bonibá mor báiyain. Tin lombóror mazé Neseleng, Ku Neseleng. Báiye yó becá bicí dec bidecór mazé zaiyaré becá bicí kucíc ókkol goijjé. Onoró becá bicí cúkuriya mor bái. Onoré yó e hotá hoó zadde, onorá beggúne ekkán platformor mazé aiyaré, hálika hálika siyasi no gorí, hálika hálika ham no goríyaré. Ehón zibá mouka aiccé, ibá ahári mouka, cúnali mouka ibá. Cúnali mouka ibáre zaya gorí no félaiyó mor báiyain. Toi mor báiyain ókkol, héçe bútore aró añárar injiniyar Taher sáb tará asé, Mastor Nurul Islam tará asé, Daktor Yunus asé, onorá zodi ham gorí no faródde óile, onorá zetará goró taráre onorá nizor háñstire kessún mithái félaiyaré, nizor gar uzi nize saiyaré, zulúm de bekkún añárar maa boinaindóre goródde, yiánoré bafiyaré. Báiyain ókkol, onorá nizor háñstire mitháiyaré, onorá nafaillé, onorá nizam mari táko, goródde ítararé ham goittó do. Bálagan óito do, party ibá goríyum, uwá goríyum, ibá goríyum, thaim nái. Báiyain ókkol, honó duniyaiye tuáñre party banai nodibó. Honó duniyaiye, duniyar mazé 360 dec asé, honókkan dece tuáñre party uggúa banaiyaré, arekkán decór mazé táibolla bóliyaré héndilla tuáñre banai no dibó báiyain. Hétolla bóli báiyain homódde héndilla becá-becí báiyain ókkol asé, onoráttun e sistemor mazé matá golai diyaré, thánda dhemak loi bafiyaré, zetún refujir kempor mazé ulamaye keram ókkol asé, somojdar báiyain ókkol asé, sáñjdar fuain ókkol asé, ziín niu jenerecon ókkol asé, itarálloi mocuwara gorí, hañdé hañd milaiyaré, áte át milaiyaré, ekkán feletfomor mazé aiyaré, onorá ekkán feletfomor mazé aiyaré, entaán ibár mazé onorá fasí faró né soó, koumor matár tas boni faró né soó, koume onoráre naforot goródde noó, onorár hamoré naforot goródde, mor báiyain ókkol. Éçe bútore zibá néki Rezauddin asé, Rezauddin, one yó koume ziyán sar, siyasotdan niu jenerecon ókkole ziyán sar, yián mutabek hañi maribá bóliyaré acá gorír fura koumor torfóttun. Mor báiyain ókkol, ziín néki aró becá-becí báiyain nam lowa no zadde báiyain ókkol asó, onorá yó e hammánor mazé muúntun ham yián hondilla gorí aró onorá híru boni faribá dé, onoráre dé Mog Bormáye zirú banai félaiyé. Óite fare incálla onorá híru bonibá. Onorá zodi ekkán feletfomor mazé aiyaré, itaré uite ite kella gorér, ite eén kella gorér, onorá sailé híbaré házaiyaré, híbar mazé aró bála bála manúic ókkol diyaré, aró héndilla jozbadi fuain ókkol diyaré, ekkán feletfomor mazé aiyaré, onorá zodi ham goródde óile, honíkore no lagibó, no Bormáre lagibó, no honókkán decóre lagibó, añárar koum loiyaré, añár onorá nizor théngor mazé nize bót diyaré, onorá muúmikká hamoré uza loi zai faribá. Yián óiye dé mor torfóttun, mor báiyain ókkol, ze fura duniya, tamam duniyar mazé asé. Zedún ze cómot mazé añára Ruáingga koum ókkol, Ruáingga báiyain ókkol asó, beggúnoré e hotágan añáttun onoráre hoitó mone hoór, mor báiyain ókkol, ziyán néki añárar maa bóinaindóre 680 ba maa bóinaindóre e Mog Bormáye zulúm goittí goittí, zulúm goittí goittí, sák gorí duniyattún nessán nafut gorí félaiyé, añçí gorí félaiyé Arkan zobinoré. Iínoré dilot mazé aní, iínoré muúntu aní, añárar koumoré kella e Mog bagi iíne añáráre 2017 mazé Bormár hókumotor dheres bodoliyaré zulúm goijjé, jenosaid goijjé. Ehón noiya jenosaid ammotton, dheres bodoliyaré ammotton, Mog bagi boniyaré, Arkan Armi bóli hoiyaré, nam diyaré, endilla gorí jenosaid goijjé de yiánor mazé onoráttun, mor báiyain ókkol, onorá átot dóron, foót dóron báiyain ókkol, onorá yiánoré, e sissánoré onorá, e sissánoré onorá demakor mazé aníyaré, onorá boóut bosór gorí félaiyí mokadde Bormár bálai, bodkismotir zoriya aijja ekkán duiyán din óile ekkán gorí koummar bálai gorí mor báiyain ókkol. Zodi añára zodi e koummar bálai nogorídde óile, añárar maa boinor izzot zodi añára nobasaidde óile, añárar maa boin bái, baf báiyaindólla añára ham nogorídde óile, e ham iín goríbo hone báiyain ókkol? Mastor báiyain ókkol, onoráre hotá hoitó hoó zar, onoráre, onorár maa bafe keñçaán háiyaré, onoráre massán hábaiyaré, fonná foráiyaré, aijja zodi onorá tarár uldho zodi ham goródde óile, honódin fura koume mani noloibó mor báiyain. Ze zulúm gorí félaiyé e Mog Bormáye añáráre, e Mog bagi iíne ze zulúm goijjé, e Buddhist terrorist Mog bagi iíne, e Communist Partyr fuain iíne, ei ze ze dilla ALP fólana dosana hoto dilla party ókkol asé, itará beggún uggúa ói faijjé de óile, tará zodi boddin ói aró zodi tará ettefak ói faijjé de óile, añára kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah foriyaré, añára zodi ettefak ói no fari de óile, añárattú aró bodkismoti duniyar mazé aró ói no fare. Mor báiyain, añáráre, añárattún Iñçor zuab fattór loi diya foribó, mor báiyain, añára átor háru fiñdiyaré ar boói notáki. Átor háru fiñdiyaré ar boói notáki, mor báiyain. Ziín niki rifúzir kemfor mazé nojuwan ókkol asó, beggúne itaráre beggúnoré buzó. Itaráre zodi hoódde óile incálla itará onorár hotá dóribo. Ziín niki báiyain ókkol naforot gorór, ze Allar rahámottua ze manúiccúa añárar dhákottún, añárar góror dhákottún, añára ze zaga mazé táki hé zaga híanottún aiccé dé manúic íba hon torika loi aiccé dé añára suké ziníccán dekíyaré añára onoráre eddúr durottú añárar ekkán, onorár ekkán pegam didde. Yián onorá buzí faribá bóli acá gorír. E manúic ibá honnúa dé, ibáye nizor fuzzíyanoré félai erí, e nizor koumoré 2017, 2012 mazé e Moge endilla gorí haitté dé, iínoré saiyaré, e manúic ibáye Arkanor zobinor mazé aiccé. Aiyaré aijja honó dabai goríbolla bóli Bangladecór mazé aiccé, manúic ibáre Bangladecór hókumoré eres goijjé dé yián tuáñra mitingor mazé manúiccúar hotáre tuló. E manúiccúar hotáre tuló. Mastor Dil Muhámmodor hotáre tuló. Héndilla endilla Mole Mustakor hotáre tuló. Tuliyaré ekkán felatfomor mazé aiyaré Ruáingga koumor sukót tara boni, Ruáingga koumor matát tas boni aré mor báiyain ókkol, onorá házer ó. Mor báiyain ókkol, onoráre buzáibolla, hoibólla báca nái. Hoibólla hotá tákile hotá hoói nofarir, becá becí hotá asé mor báiyain ókkol. 2012 mazé becá becí báiyain dóre añárar maa bóinain de, ó báiyain ókkol, añáráre, añárálla honíkottu fet nofuredde né? E hotágan añárar maa bóinain de onoráre dhammari dhammari hoóil. Onorá fóros yían adai gorí nofaró. Añára gorósi goillé goijjí, nobuzíle nobuzí. Lekin ehón ekkána gorí buzíyaré añára aiyí na mor báiyain ókkol. Mor báiyain ókkol, tuáñráre buzáitam keéngorí? Ó mastor Tun King, Ui Cue Mong, tuáñre, hássatan tuáñre e hotágan pegam diya zadde. Beggúnor ekkánor mazé aní, itará goittó sadde ki, hítarar bútore góli só tuáñra. Ze tará difá gorér, hítararé zodi síyasíye sára no dedde óile, honókka hamor mazé kamiyab ói nofaribá, dec azad óile kamiyab ói nofariyum. Mor báiyain ókkol, e Mog bagi, terrorist iíne, zalem ókkole honódin Arkanor zobinor mazé hókumot gorí nofaribó. E Mog bagi, terroristor fuain iíne, zalem ókkole iíne, iín kuffar ókkol iíne, iíne Arkanor zobinor mazé hókumot gorí nofaribó. Añáttu cáda hágosor mazé thíp do, thíp lo. Aññí tuáñra onoráre cáda hágosor mazé yomul kiyama foijjonto muúntu zaiyaré aññí hoói fariyum de, e Mog bagi iíne Arkanor zobinor mazé hókumot gorí nofaribó de hénnan. E Ruáingar fuain tákiti, Ruáinga koum iín zinda tákiti, ezzon zinda tákiti, Arkanor mazé e Mog bagir hókumot gorí nofaribó de yían. Aññí onoráre aijja cáda hágosor mazé thíp diyaré hoóir mor báiyain ókkol. Nofaribó, nofaribó. Incáalla tará nofaribó. Ruáinga koum incáalla kamiyabit muúntu mikká zaibó. Kiyólla yián hoilé báiyain ókkol, ze Mog bagi, ze terrorist Mog ókkol aijja 75, 80 bosór foijjonto añáráre zulum gorí aiccé. Tarálle boóut dhilla mili mili aiccílam. Tarálle aré boóut dhilla norom kuwálai aré aiccílam. Baade yó añáráre hánna gane tará Bangali bóle hoó. Tará baade yó Bangali bóle hoó. E Mog bagi iíne aijja añárar maa bóinaindóre zeto dhilla, zeto dhilla kossímor duniyar mazé zulum asé, híyattún aró bicí gorí félaiyé zulum. E zulum kor hoóde íba honódin hókumotor mazé aái nofaré. Duniyar mazé héndilla zulum kor hoóde íba, zulum kor hoóde íba, híbaye decór dec salai nofaré. Zulum kor hoóde íba Allaye hom thaimor mazé hótom gorí félaibó. Mor báiyain ókkol, e zulum kori itará táibolla zaga nofaibó. Mor báiyain ókkol, itará táibolla zaga nofaibó. Itará háibolla bát nofaibó. Itará añárar mozulum ókkolóre, dosúri sára mozulum ókkolóre becá bicí zogoráiye, becá bicí haitté, becá Arkanor zobinoré moidan banai félaiye, añárar don doulot, añárar zaga zobin, añárar guda hañçi, añárar beca beci sisbis ókkolore, añárar guru sóol ókkolore, añárar gas gusala ókkolore, añárar gas gusala ókkol guzorer, Arkanor zobin mosjid modrasa ókkole hoto dhilla gorí hañder. Añárar bafdadar hobor ókkol, hobor zin asé, iín añárar bafdada ókkol hoboror mazé hañder. Ó báiyain ókkol, onora ki saiyó? Onora ki báfodde, ki soódde, onorattú ki zorurot lagedde? Rohingya koumottú mago. Zetará siyasi goródde báiyain ókkol, fura duniyar mazé zedún lidar ókkol siyasi goródde báiyain ókkol asó, beggúnoré hotágan mocora domódde mui. Mui eggúa awamor torfóttun onoráre ekkán mocora domódde, e mocoragán onora buzíba bóli mui acá gorómor, mor báiyain ókkol, mor adoror báiyain ókkol. Tuáñráre aññí keéngorí buzáitam mor báiyain ókkol, onoráre keéngorí buzáitam. Aijja 2012 lóti ziín bizinesmen ókkol asé, ó bizinesmen ókkol, maredde adde morodde ítararé sáñddo. Maredde morodde, maredde adde morodde ítararé. Cóhid hísar goddé ítararé sáñddo. Aijjó foijjonto bizinesmen ókkol fisá táki giyé goi. Añára Rohingya koumor bútore Mondu Busidongor mazé, Rasidongor mazé, Aikkafor mazé endilla endilla bizinesmen ókkol asé, endilla endilla tuangor manúic ókkol asé dé. Mondu Busidongor mazé aijjó foijjonto Rengunor mazé Mondu Busidong ola manúic ókkol, dhoóñr dhoóñr bizinesmen ókkol asé, tibuari tamma ókkol asé, tejarot ola ókkol asé, itará fura Rohingya bizinesmen ókkolore fura Arkanore salai faribó, fura Bormare salai faribó. Héndilla salat diya asé. Lekin báiyain ókkol, héttu bolok diyaré onora Rohingya koumor uore, e Mog Bormaye Rohingya koumor fiçor uore uçiyaré zulum gorédde, e Mog Bormar Rohingya fuain, maiyafuaindóttu Mog Bormar fuain óiye dé, iínoré saiyaré onora kucíc goríba bóli acá gorómor mor báiyain. Ó mor adoror báiyain, onoráre keéngorí buzáitam mor báiyain, onoráre ki hoitám? Onorá ekkána gorí hoó sai, onoráre keéngorí buzáitam yián ekkána gorí onorá bisargán goró. Fura duniyar mazé zedún niki elóm foijjé dé iínoré Allaye onoráre dóribo. Awame kucíc goríyaré dúr aiccé diya, ziín anfoçá, túra múra, zeddúr zane eddúr loiyaré eddúr aiccé dé mor báiyain ókkol. 2012 lóti fura koumoré zeén niki zermoni gorá, uggúa kítir mazé faní diti diti gorá híba thef fori zagói, gór ane híba fatila onna fa endilla ói zagói. Híbaré ammottón bútottu cílor dala, hattóror dala gola diyaré baijjaiyaré uzu goillé híba gór ane ki ótfa. Héndilla goríyaré 2012 lóti mor báiyain ókkol, onoráre eto dhilla gorí awaz diyaré aijja foijjonto onorá buzí no faro mor báiyain ókkol, lidar ókkol. Onorálla bóli fura koume zan foijjonto dibolla bóli toiyar asé. Ó báiyain ókkol, zibá niki añárar, zibá niki bái Háfez Ataulla, ibáre onor, ibálla bóli onorá awaz tuló, mor báiyain ókkol. Tuliyaré híbaye ki saádde, híbaye goittó saádde yián ki, goríbo de yián ki, Bangladecór hókumotor oddó buzáiyaré añáráre e manúiccúare do, yá añáráre honókkan lain gorí do, e manúiccúalla bóli awaz tuló onorá. Noóile kiyamotor maç, kal kiyamotor maçót mazé zon zon hísab goríbo. Yián ekkán Allar rahámot gil de Arkanor mazé maa bóinor sukór faní fusíbolla bóliyaré, maa bóinoré zulúm goríbolla gil de noó, maa bóinoré zulúm goijjé hoódde hín. Boóut zone boóut dhilla hoór, onoráre Allaye zetará néki, ze maincé néki bekusúr behazor hotá hoóiyaré koumor dil hóraf gorí féler, hók manúic uggúare nahók gorí féler, iínoré Allaye laánot douk. Zetará néki héndilla gorí aré manúic ókkolóre, fura uggúa koumoré, koumor bútore moloi ulama asé, mastor báiyain ókkol, somojdar báiyain ókkol asé, iínoré beggúnoré tosnos gorí dedde, hítarar uore Allar, hítarar uore Allar ekkán dhoóñr ekkán azab, tarár azab diyaré Allah tui hótom gorí de. Ziíne hótom goittó saádde, ziíne náki dorbedor gorí félaiyé de, aijja Mondu, Busidong, Rasidong, fura Arkanor mazé kiyotto Mamfara zedún asé, Aikkaf lóti, Aikkafor mazé, 2012 mazé IDP kemp bañdiyaré manúic ókkolóre IDP kemp ot loi giyé goi de manúic ínoré aijjó foijjonto onorá kessú gorí no faro. Onorá aijjó honó uggúa lidar hoó, honó uggúa tifuari tamma hoó, honó uggúa biznesmen hoó, honíkiye aijjó foijjonto Rohingya koumor ekkán bálai honókkan endilla goijjé suke dahá no zar. ARU bóle hoiyaré Saudi Arab or mazé ettór uggúa organization, 57 decé organization banaiyé dé, híbaye uggúa Rohingya koumoré ek tiras faní di no fare. Ek tiras hoiddé faní dibo, honókkan Rohingya koumolla ekkán bála ham goijjé de hán dahái no fare. Hétolla hoiddé siyasotdan báiyain ókkol, onorá átor mazé gúrar lehán, onorá zodi soódde óile bout kessú gorí faro. Fura koumor abas, fura koume e hotágan hoitó saádde. Hókkanoré muúntu ano. Hókkanoré zodi muúntu anódde óile batel methi zaibou goi. Onorá zodi hókkanoré muúntu anódde óile batel hodin meçir mazé dofon ói zaibou goi. Hírare zodi onorá híra hodinoré meçi zabai eillé yó, ó zodi híra híbar fór dahá za. Onorá fura koumor uggúa híra, onorá zodi ham zodi koumor uldha no gorí, koume ki saádde híanoré sáñt dódde óile, fura duniyaré hían buzódde óile, e platform mazé hían anódde óile, siyasire muúntu diyaré onorá ziín difai gorór híinoré sáñt do. Difai goródde ítara, añáráttu siyasi óla asé, hítarallói milogói. Hítarallói hotá hoódde óile, añállói hotá hoódde óile dhilla. Onorá itarár baza diba. Ze tará ham gorér, itará no maner. Endilla óile maner diya. Borma hókumotollói hoilé yó, añárar zodi tyrants an ahinsa zodi añárar ban dódde óile, añárar ziín maredde, moredde asé, itará yián manedde. Zodi difai goródde, hítararé fusár lodde óile añáráttu siyasotdan ókkol asé, hítararé hoó. Hítara ki hoódde hían añára yó mani, añára hoódde hían ítara yó incállah manibó. Héen hoiyaré zodi koum ibár ham no goródde óile, muúmikká aró 400 bosór onoráre thaim dir. 400 bosór baade yó no faribá mor báiyain. Toi mor báiyain, hotá bicí lamba ói giyé, becá bicí lamba ói giyé, onorá mor hotá gínoré uggúa awam bái hísafe hotá no buzódde óile, mor hotáre zodi onorá buzí no faródde óile, mui onoráre honó Ingilícor word loiyaré hotá no homór. Aññí adde tuñí ze hotá Arkanor zobinor mazé hoitám, hotá ibá loiyaré homódde. Ibár mazé honó Fáresi gola no domor, ibár mazé honó Urdu gola no domor, ibár mazé honó Bangladecór zuban gola no domor, mor báiyain. Ibá aññí adde one zibá hotá hoitám, ibá loiyaré onorá zodi buzái no faridde óile, híyattu aró bodkismoti añár, bodkismot ola manúic ar duniyar mazé no tákibo. Hétolla onorá zodi buzí no faródde óile, onorá yó bodkismoti óiba bóli, óiba de eri. Híanolla bóliyaré añár torfóttun ziín fura duniyar mazé siyasotdan gorér, siyasi gorér des bidecót zaiyaré boóut dhílla kucíc ókkol goijjó, beggúnoré añár torfóttun aró mottón fura duniyar mazé zedún Ruáingga ókkol asó, rifúzir kempór mazé zedún Ruáingga bái boináin ókkol asó, becá bicí duk faiyó Mok Bormar torfóttu onorá sofór goró, sofóror kela bóle bicí miçá. Incáallah, biiznillah, sofór goillé Arkan añára faiyúm de. Mok Bormaye honódin añárar abadir mazé át di no faribó, no faribó. Arkan añárar dec, Arkan añára Arkanor bácinda, Bormar asóli thairánza añára. Hétolla Mok Bormare muk kúli zuab do. Içor zuab fattór loi do, mor báiyain ókkol. Mor báiyain ókkol, içor zuab fattór loi do. Zubanoré tez gorí do zuab. Neselengoré hoóidde, tuáñr zuban bicí guccá ola zuban, yián loi zuab do. Tuñí ki, tuáñr zuban loi zuab do. Ui Cuemong, tuáñr zuban aró mozbut, aró tuáñr zuban loi aró zuab do, mor báiyain. Onorá zodi no goródde óile fura koum, koum ibár onorá zulum, Mok Bormar rep, Mok Bormar zalimi, ín beggún onorár maa boináindor uore onorá dekíba. Hodún hodún manúic ókkol Mok adde Bormaye dóriyaré aijja foijjonto ziyólot foñsar de, honó uggúa lidare, Honó uggwá báiyainde nizor báiyaindólla abas no tulódde báiyain ókkol. Hoiyasirir mazé 680 zon manúic hé durot mazé haçi félaiyé dé. Zinda zinda mari félaiyé dé, zinda zinda gañtot gólai diyé dé. Gura óiti gura fuain. Allahu Akbar, Allahu Akbar. E Mog Borma inore, Mog Borma, Mog, e Mog bagi inore. Terrorist Mog bagi ine 2017 mazé yó añárar maa boinaindóre beca beci zulum goijjé. Terrorist Mog bagi ine, in añárar, in óilde añáralla bóli bicálo haf. Inore onora furai félo, inor abasore bon gorí di félo, Arkanor zobinore kobza goró. Arkanor zobinore siyasotdane onora kobza goró, onora dec bidec zaiyaré onora bana giya goillé noóibo. Zibá niki Mogor lidar asé, héndilla onorá lidar noó ni uggwá. Onora dorhar foillé Arkanor zobinor mazé gólok goi. Añár fúañti aiyó hoiyaré, hítarare, híbare na lidar hoibó. Hétolla hoóidde, guccár sáte mor báiyain ókkol, onora aiyaré, hamoré onora muúmikká bicí uñciyaror sáte hañi maro, uñciyaror sáte galoré estemal goró. Daktor Wakaruddinor dilla mori giyói, Allah zennot nosib gorouk musolman hísabe. Híbar dilla honó uggwá giyaye zodi NTV goródde óile, Bormar midiyaye zodi NTV goródde óile, gura gara fuain hodúne mara maijjé dé, Borma hókumottú endilla zulum gora foribó niki? Endilla noó fán. Añárar aijja 75 bosór, 80 bosór foijjonto Mog ar de Bormaye miliyaré maredde. Yíanor añára bodola loidde. Yían hoiyar tío. Yían hoó, yíanor boithókor mazé yían hoói do. Añárare, añárattú hók asé. Añárar maa boinaindóre, edún edún maa boinain mari félaiyé dé. Añárare tuáñra honó, añáralla tuáñra honó miting no goijjó. Aijja 2012 lóti, 2012 lóti añáralla tuáñra honó ekkán kessú gorí no faró. Añárare maribálla de moribálla rasta gorí do. Añárare átiyar do. Ene zeddóil añárare átiyar do. Héen hoó tuáñra mago. Yíanor boithókor mazé. Noóile tará uçí zogói. Tuáñra no faillé, tuáñra uçí zogói, añára eddúror mazé aiyum diya. Añárar maa boinain ziín asé, iín loi Arkanot góli, mariyum, moriyum. Arkanore azad goríyum. Yá Bormare mara forer, yá Mogore mara forer. E Mog baginore añára Arkanor zobinor mazé hókumot goittó no diyum de ítarare. Zalemor fuaindóre hókumot goittó no diyum de, héen hoiyaré. Naraye tokbir diyaré. Kalma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fori, Kuranore, Kuran Córifore bukot mazé uzaliyaré Arkanot zam mara sai báiyain ókkol. Keén Arkan azad no? E Mog Bormaye, e Moge, e zalem Mog bagi ine, terroristor fuain ine Arkanor mazé hókumot gorí fare? Tuáñra tákiti añára Rohingya koumottú elómoto homi nái, guccáto homi nái, hár hamor mazé age. Aijja onora kiyólla fissá fori giyó goi? Kiyólla koumor baf báiyain de hotá yián no hoódde, yián no dóridde, yiánor zoriya. Toi mor báiyain ókkol, hotá beca beci lamba ói giyé goi. Ze honó duniyar mazé, ze honó uggwá midiyaye zodi mor e sótiya gán zodi fura zedún añára siyasotdan ókkol asé, fura duniyar mazé 360 tán decór mazé añára Rohingya ókkol asé, zon zonor hanor mazé foóñsa fán goríyaré, mor awaz ekkán gorí mor báiyaindór hañsé foóñsai do, tará buzíyaré, incáallah, aibó. Ó báiyain ókkol, zibá niki Bangladecór mazé eke eke duwá miting ó, dinor mazé onora házir óiyaré, yunionor boithókor mazé hoói do. No faribá de né, no faillé añára fariyum. Añárattú faribár rasta asé. Añárattú already goillá asé. Already añárattú goillá eçé bútore asé yó, ehón añára zaiyum diya. E hotágan hoói do. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.